Me a ungil tutau Mister Telams. Mister Telams, ke mera el mesaul er a techall el kuk me sebeched el kaptech er a Palau Wave Radio, e dongedecheduch el mo er a rechad er a Belau, e ng ua ikel bek el rokui el family hour e Mister Telams, e kmal di bo dengua, kmal di telkib el taem e bo dechelellakl, e dodersii a rengud me a uldesued, me a osenged el mo chemau a Rubak el Dios. E kmal oureng a sulel a Rubak el Dios er a sel moktek er ngii er a rirellid el mo chad er a Belau, a doldanges el chad er a Belau. E dirrek el kmal oureng a sulel a Rubak el Dios er tia el klebokel el beluad el beluu er a Belau. E chelechang e Mister Telams, e ng Year of the Family, ke medengei a President Remengesau a mle declare a Year of the Family, me ng kmal a renguk el lobtiterir a tirka el guest er kid er chelecha el tutau, el ngkang a Doctor Toribiong Uchel, me a Sister Ngei er a Andrea Uchel. Tirkang a kmal ngalek er a Ngermid, e di dirrek el ua a rolel el mo er a Ngerbeched. E ak kmal me a renguk el ouchais el uase Andrea Uchel a mla beches el staff er ngak er sel committee el kuk ngak er chelechang a oureor er ngii el committee er a Youth Affairs, Social Welfare and Culture. Ng di ngkang a dirrek el kmal ngar er ngii a skulel me ng. E a uchei er a bo knguu aika kid el kuk oidii a olekiung el mo er a Doctor Toribiong Uchel e di bak tul uase, "Yoo-hoo!" We're so proud el sel mei er a ngeleked el ngalek er a Belau el kmal mla achieve and become a success. E ak kmal oumerang el uaseng family a uchul a success me ng ua ikel dilung a Mister Telams a domelasem el okiu aika kid el family hour e mo mekerreu er a rengeleked, e oba bltikerreng el omekeroul er tir me te kmal mo mesisiich el chad, e mo mesisiich el chad er a Belau e me ngosukid. Me bak kora nguu a maik er a nguu el mesang a Doctor Toribiong Uchel e tul uasei, me ng kau ke mle mekerang er a Belau er chelechang e de kora mo omuchel er sei kid. Me a ungil tutau e. Mle er a Belau er chelechang ak, chelecha el taem, at the moment, e ngak a ngar er a first year er ngak er a internal medicine residency er a beluu er a Ngebard, as a resident, ak toktang, ak omes er a resmecher, I do function as a physician. Ng di beluu er a Ngebard, you require the train, so you, ng ngar er ngii a chad el omes a ikel rokui el urerem, just to make sure, you know, ng diak a chad el metemall, because, you know, with their experience, e tir a medengei a betok. So, chelecha el taem e ak ulengull, tia kid a first vacation er ngak er a kot el omuchel, so, ng diak a ungil ulengull el uaisei el debo er a blai. Oh, amen, amen. Ak kmal mle kukl er kau. I want a debo lodengei el se ak kmal kesus e ng kora melocheloched a internet, ng di ng mlo sebechek el Google. E ak Google er kau e ng tuobed a Doctor Toribiong Uchel el internal medicine er a Michigan. Okay. So, ak kmal, I'm so proud of you. E okore, ka mo ouchais, ng ngar er ngii a diak lodengei, ta ngklel a demam me a delam. Ngak a ngelekel a Uchel Sauas me a Nglodech Lui, tia kid el lolekoi er ngii a, chelecha el taem e aki ngar er a Ngerbeched, ng di se er a ki mo keroul, aki mla er a Ngermid, like, for a long time. Okay. Me aki, a little bit of both. Kmal bleketakl, kmal mla er a Ngermid el mo meketeng. Mla er a Ngerbeched. Me ng, ka me, e Doctor Uchel, ka mo ouchais, kau ke mla er a skuul er ker er se er a obo er a kot el omuchel ngar er a skuul? Kot el uchelel e ak mlo er a Ngermid Head Start. Yay, Head Start. Ngar er a Head Start, ia. Mla er ngii a sensei ngar er a Deborah er a Wiley. Okay. Ng se kede ngar er a Head Start, e kede mo me kede mesuub basics, ng di ak mo ngar er a me ak kobak e ulekum ak dirk el mad a ikel ksiluub, especially tekoi er a Belau er a ua ochur me a colors. Ng kmal mle basics er sel taem me ak mo, o, ngak a mo medengei, ng di el taem, ng di ng diak de practice. But ng klou a ultutelel a Head Start, ng build our foundation as well. I see. Me after a Head Start, ak mo er a Koror. Koror Elementary School. Ka mlo er a Koror Elementary School. Woohoo! Ka debong me ng ka mlo er a public school er a Koror Elementary School. Oi, me ak ulemuchel er a Koror el first grade el mo eighth grade. Te ua tang a ko mle sensei er a Koror? omuchel er a Koror e ng ngar er ngii a ua, te betok el start er a kot el 8th grade, ng ngar er ngii a remember a teacher Andrew, later ak mo find out el mo principal, me ng ngar er ngii a el all time principal, el all time, Meilin. Miriam. Yep, ngike dirrek el mle sensei er ngak, me a Miriam. Anastasio. Anastasio, me ng sensei er ngak, me a kmal betok. Wonderful. Me a ungil product er a Koror Elementary School. And then after se ke mlo high school again? So after 8th grade er a Koror, e ak ua el mle sebechek el mo er a skuul er a Belau, high school er a Belau. I was in the process el mo er a skuul er a Belau, ngar er a high school er a Belau, me ua ak tilak ulir a resechelik el mle betok er kemam me ngar er a Koror el mo er a Mindszenty. Me a Mindszenty, where I'm starting, ngar er ngii sel summer program el ngar er ngii, they kinda get you started el mo er a sel start a school, so you kinda acclimated to the environment, me a curriculum and the things they do. But before I start, e ng kora tiluut el uldasu er a, no, ka se ngak a sebechek el something new. Mo er a Ngebard or, like, as a fresh start. Me ng ngar er ngii a auntie er ngak er a Ngesmus el ngar er a Ngebard, me ak mo hale, bo er a Ngebard, e. Let me check it out, something new, like I said. Me ak mo er a delak mo ngak a soak el mo er a Ngebard. At first, tia kora ne excited er sel taem mo ngak a mo er a Ngebard, mo er a Ngebard. Ng di sel mei sel taem el me kirek el mera el like, man, tia el decision er ngak, ngak a mo cheroid er a rechad er a blik. Ngak a mle dirk mekesai er kid, so it was kinda hard, and di by that point, ak ua bla commit. E sel bla commit, ak, oh man, I cannot back down. I think, Me ke mlo er a Ngesmus, kekerei el sister er a Nglodech. Oh, oh. E ker er a Merikel. Ker er a Michigan. Ker Michigan. E meketeket el ngar er ngii, e, it's a nice town. Okay. Sei kid a blo er ngii? Sei a blo er ngii. Ngar er a ngklel high school, a blo er ngii. Oscor High School. High school. Okay, so, ke mo er a high school, how was it? Sei kid el first time er kau el mo er a Merikel e mo er a high school or sei? First time er ngak a kbong, le chelecha kid a ngar er a Belau me ke my entire life, e ak ngar er ngii e melekoi a tekoi er a Belau se er a kbong, oh man, it was a cultural shock. Kede mong e kede di melekoi a tekoi er a Belau, melekoi a tekoi er a Belau, and then e tia el brain er kid a ua bla de mold er ngii el melekoi a tekoi er a Belau, e a debong a rechad el kuk di melekoi a tekoi er a Ngebard. Me ng kora mle meringel, especially adjust, and sei kid el first couple weeks er a kbong, ak ngar er ngii a time difference a kakerous. Me kede ngar er ngii, ng diak sebechek el mechiuaiu el kmo er a kora rechad el kuk a chiuaiu ngak a mekar el kuk tirka temek el ngar er a ua adjusted er a time er a Belau. Me sel kebesengei ak ngar er ngii ak me ng tia ngera el bla kbo er ngii ngak a mle dirk kekerei el ngak a ousbech er a rechad er a blik. I do ousbech er a rechad er a blik. And it was depressing a little bit. But how did kemiu el kerang e sebechem el melemolem el ngar sei, even though ke kmal homesick? Oh, I was homesick. Ng di sel kuk kmo ka se ngak a call er a demak e kmo ng kmo papa ngak a mla mo homesick. Sei kid el tekoi er a uldesuek a ng diak a rolel, kusbedii a demak mo ngak a ngar er ngii a dakt el ngak a medakt, ngak a, me ng se kuk ulsesecheklel a demak el mera kmo mesisiich a rengum. Okay. Time will heal everything. E sel mesisiich a rengum e go through it, it'll get better. Okay, sei kid a ua kuk el di lemei er a rengum me a uldesuem me a demam el kirel mesisiich a rengum e diak el kirem el give up. Ng uaisei. Okay. And ka a lsekum ke mlo sebechem el ngar sel finish er a high school. I'm sure ng dirrek el kmal mle ungil a teng er kau. It was okay. Okay. Did you, I know you're very humble. Ka kmal imis mle ungil a teng er ngii er a medical school e Mister Tellames, ng di ko babier el, but he's about 3.8, ng ka kmal imis el high honor student. Te sel kung er ngii mo sei, kmal humble mo sei, ng diak, ngak a diak sel kmal mellomes, but he really is. Me ka mo ouchais el uase, sei kid el omnga high school e ngii a, ko ka mle soam el mo ngerang, were you already thinking about what to do, er a? Se er a kngar er a high school, well, going back, se er a kmo, ngak a, ak mle medakt, me ak di ngar tia el 4 years, tia kmal di 4 years. Kmal di 4 years. Ng di at one point er a kngar er a high school, e ak mo, ak ulemdasu mo ngak a mei er a Belau, le growing up el obengkel a demak a ki ngar er a A. Mo ngak a soak el mo er a Belau, ngak a mo mengetakl a ua katsuo me a tuna, olterau, ngak a mo chad er a A. But at one point, ak ngar er a Ngebard e ak, Me ngak a kbo er a Belau a chad er a chei, but a rechad er a Belau kid a chad er a chei. Ngak a mo teloi er a rebek el bedengir a rechad el ngar er a chei. Me kid el rokui kede di mo chad er a chei. Me sei kid e ng kora dmu er a uldesuek el kmo, ka Alex, sei kid a kmo ng ngera el sebechek el mo er ngii, e ak bo er a Belau e ng sebechek el mo ngosuterir a rechad er a Belau. Me sei kid a kmo omdasu e kmo, o, a bo ktoktang e ng sebechek el ngosuterir a kmal betok, e mle medengei el kmo ng diak el betok a retoktang er kid. So, sei e ngii a mo uldalem a sei kid el the idea el kmo ng soak el mo toktang. Okay. Me ak ngar er a high school, e ngii a medal mo uldesuem el uasei ng soam el mo toktang, me ke mla er sei, e a ngar er a next step er kau after high school, e ke mlo er ngii el college? So after high school, ak mlo er a Saginaw Valley State University, el pursue el mo toktang. E majority er a rechad el mo toktang a, at the time, it's good to have a science el background. So, sei kid a mle major er ngak er a kbo er a Saginaw Valley State University, I got bachelor's er a science, el major er ngak a biology, minor a chemistry. I see. Wow. Okay, me because ke already di mla er a high school, e mla decide el uasei kau a mo toktang, e kede mle mereched el soiseb el mo er a college, e already mla er ngii a direction er kau, e medengei el uasei mo toktang. O, ke mo toktang, me ngera kirel mo major er kau. Oh, I see. Okay, so soam el kora telkib el mesaod er a college years er kau, el lechub e ng sebeched el mo er a medical school. Well, share. You know, a kumdasu e a kot el klou a ultutelel el part er a ksilubii er a college, especially major er ngak a science el background. The more you learn about science, me a, like, how things happen, you know, evidence, me a research, the more I learned el kirel a science, the more I came to know about God. Okay, me ke bai miltik er a Rubak el Dios er a college. Oh, I see. Diak a kmal, ngak a ua ikau me a kmal. Tirke el kora late bloomers. Me ka meng, so, talk about that experience er a Rubak el Dios. Right, the science is all about questions. But when you sel start el oker, at one point, a science a mlo dak el sel answer a ikel questions el kmo why we are here. And then, sei kid sel kuk klungiolel a ngar er ngii a rechad er a blik el kloklau me a tir a Rubak el Dios el ng mle sebechek el metik a ikel answer through them el tir a olsisechakl er ngak me ng ngar er ngii a Rubak el Dios, me a di Rubak el Dios e ng rechad er a blid me kede orrenges a tekingir, tir, me a tekingel a Dios, me a tekingel a rechad er a blid. Amen, amen. Me ngka kid el chad tirka er a ngesmus, ngke kid a ua. Le se er a kbong e ngii a ngar er a ikelesia, me a rechad er a blai er a Belau, ak ngeltengat el ngar er ngii a rechad er a blik el kmal mesisiich el meluluuch el kiram, ngak me a rechad me a mo tia kid a melemalt el tekoi te mengedecheduch er kemam, me meluluuch el kiram el aki metemall, el omekrael a omelekingam me a next el ikel ki bo moruul el tekoi er a bek el sils. Uaisei. Ngak a kmal, thank you for sharing that. Ng mera el nglunguuch a uchul. When a kuk okiang a kmo sei, kemiu el kerang e tobed er a skuul, Augusto me a Siska a kmal diak a, they don't have the financial resources. Ng di ngar er ngii, te di miluluuch. Oh, man. Yeah, if you pray all the time for your kids, Oh, I see. A Rubak el Dios a mera el reward a loyalty, you know, and if you love God, e a Rubak a mera el omekngeltengat er kau el okiu a rengelekem. I see. So, ulekum ng ngar er ngii a kuk a mekekerei el chad el orrenges e mo omes er tiang e Doctor Uchel, ng ngera soam el kmo er tir a kirir a studying er a college me a dirrek el high school. Ng kirem el put in the hours el mesuub in order to be able to become a doctor? Well, yes. Me a klou el taem el omesuub a ngar er ngii el omesuub el mo toktang, and on top of that thing, ak mesuub, ak mesuub, ak mesuub, and it comes a point ak dirrek el ngak a chad ak mo mesaik e mo frustrated. So, dirrek el me a klou el taem a ngar er a nglunguuch el dirrek el. Very good. Me chelecha de mla ke ngar er a college, me chelecha ke mekerang, oblem decide el mo er tia kid el skuul, obo er ngii el, can you say the name of your medical school? University of Medicine and Health Science. Ngar er ngii ak miles a betok el skuul er a Ngebard. Ngar er ngii ngka el one er a redil el mle er a skuul el mesaod er ngii el skuul. And me ak mle apply. And I got, ak te accept er ngak el mo er a interview. Remember sel sils el kmal kudmeklak e te ra el omdasu a tekingek el kmo, ok, mo bo leker er ngak er tiang, ak nguu el mo ngerang, a loker er ngak er tiang, ng locha ngar er a ungil answer e te ngiltak. Omerolek el mong ak mera el omekall e omdasu, ak mera el remember sel sils el ngii me a ua el blal elii. Omerolek el mong ak mera el mo stop er a light e kora telkib el meluluuch, me a Rubak el Dios a tia rokui, this is his. Everything is his. Ngkang a, amen, amen. A rokui el tekoi er a beluulechad, it's in his fingertips. Me ak mo, ok, mong a tilakbong, he can take it away. Yeah. Me ak mo, ok, mo soam akbong, ngiltak. Le ng, he can very well, ngak a, ng diak kudengelakl el kuk er ngak, so, sekum te accept er ngak, ng di ngii a tilbong, he can take my life away. So, sekum ng soam akbong, let it be. Sekum tia kid a plan er kau. So, it didn't really matter what I said, ng locha sei kid a mle plan er ngii. I'm here now. Amen. For I have plans for you, says the Lord. Oh, I see. Yeah, plans to prosper you. So, sei kid a mle plan er ngii, so tia kid el medical school a plan er ngii. Okay. Ak kora dirrek el mlo Google er tia kid el skuul e me ng ngar er ngii a campuses, ng ngar er a Saint Kitts in the Caribbean, me a dirrek el ngar er a New York, and I think somewhere else, ng ngar er ngii a lmuut el. Well, yeah, so Saint Kitts, tia el program, it's like a fast track program. Ke ngar er ngii medical school everywhere in the world. Well, I'm not sure everywhere in the world, but ng Merikel, you have basic science, me a clinical science. Basic science is like your bookwork stuff. Okay. Ke ngar er a classroom, you melai a test and all this stuff, which is never ending. Me aki mla er ngii er a Saint Kitts, just for the basic science, normally it takes 2 years, but I finished it in a year and a half. Wow. There you go. Finish a basic science, a year and a half, eh? Oh, yeah. After basic science, you take beluu er a Ngebard, USMLE, United States Medical Licensing Exam, and there's three parts. So, sei kid er a bo kmerek er a basic science, I took my first one. Me and sel, like, these board exams er a beluu er a Ngebard, they are in 8 hours el exam. Ke mesuub er ngii for months, well, years, and they put it all in one day, me kede ngokl er a chelsel a room el chelebangel er a computer el di answer a question. By 2:30, 3 o'clock, ngak a feel er a brain er ngak a mla mo soup. By 3:30, tia mla mo bedaol. So, yeah, sei kid I took my USMLE step one. E kora start el clinical science, where you get your hands-on rotation experience as a medical student. Okay, me a sei kid part er ngii kuk mirruul. Ngar er a Ngebard, me all over, ka kid el beluu er a Ngebard, we have affiliations el obengkel a hospital er a Ngebard, el ngoi kemam as students, el olsisechakl er kemam, and give us a exposure el mo er a resmecher. And in fact, ke dirk mla er a college before you went to medical school, kmo a Johns Hopkins? Right, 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 right. Go back, a se er a ngar er a Saginaw Valley, I was accepted el mo er a anatomy program er a Johns Hopkins University. So, sei kid a dirrek el kmal mle inspire, like, it gave me a foundation, sei kid el extra flame el mo er tia, like, I wanted to be a doctor. Oh, that's so wonderful. Yeah, me sei kid a kbla er ngii. You're so brilliant. No, no, no. Okay, so, me ke ngar er sei kid el kuk mei er a Merikel part, how many years sei kid? So that's another 2 years, 2 years of clinicals, two and a half. Okay, two and a half. Me ak ngar er a Ngebard, ak mla er a Michigan, betok el hospital er a Michigan, e dirrek el mo er a Chicago, me a Baltimore, me a Maine. Me ng kuk ungil er ngii sel domais a bek el bedengel a hospital, you see, bek el bedengel a resmecher, le bek, let's say inner city Detroit, me a ka kid el outside el ikel betok a ududir el hospital, tirke el te smecher. Uaisei. Tirka smecher a dings, ng kuk ngodech. Ng osisiu a, like, inner city Detroit, el kora ua klou el bo er ngii. Uaisei, me a crime. Me kede kuk sei kid a desubii, me kede, sel ak tuobed er a medical school, ak uai a, te try el build er ngak to be a well-rounded el physician, el sel mei a ding, regardless of their background, e ng sebechek el treat them as if they were my own sister. Oh. Me ng oingerang a mle graduate er a medical school? So, ak mle graduate er a medical school er a 2016, last year. 2016, last year. Tia kid a first, el dmu kmo se ke meruul er a first year residency er kau, e? Oh, I see. And that's gonna be a 3-year program. But already ke omes er a resmecher? Chelechang ak omes er a resmecher day in and day out. It's 6 days a week. Me a klou el taem a ngar er a hospital. We have a limit of 80 hours a week. 80 hours a week. 80 hours a week. Sei kid a ledu el limit er kemam me ak kora mo, 80 hours, 6 days a week. You do the math. And bebil e aki pass er a hours, which ng sel bo leked sel hours ng diak sel kede di kmo, oh, 80 hours is up. Ak merolung, ka ngka smecher, ngka me tkung di my 80 hours. No, I stay there longer past er a 80 hours, le ngka ngar er ngii a smecher. Okay, so a lsekum ng 80 hours a week, e ng 12, nga 32, but 12 hours times 6, e ng 72 hours. Yeah. Oh, I mean, at least 12 hours a day. At least, at least. Wow, that's just really a grueling schedule. E ak stop er kau e mo er a ngka kid el Andrea, e mo er sel last el part. Me ngka kid el ngar tia er chelechang a sister er a Doctor Uchel, younger sister er a Doctor Uchel, e ngkang e a kuk tilobed er a skuul er a bachelor's degree from Philippines. Ka kuk mo ouchais er a journey er kau, ke mla er a Head Start? Ak dirrek el mla er a Head Start er a Ngermid. Yoo-hoo! Okay. And then, e mo er a Koror el di mle first to third grade, and then mo er a skuul SDA. SDA. Okay. E to SDA, el mo er a PMA for 2 years, and then I went to the same high school as he attended, Oscoda Area High School. E to er sel 2010. Me mo er a PCC, e mo er a Huriping. Oh, wow, yeah, PCC, that's great. E mo er a skuul a Huriping. And then you finished your bachelor's, oingerang? I finished also 2016, tia di ng mla er a year with a Bachelor of Science in Business Administration and major of Business Management. Okay, wonderful. Kuk ngodech el route el bla er ngii a brother er ngak, totally different. So, e chelechang e the more sei kid el part about family, sei kid el, the one mla Armings. Oh, well, let me ask you. Ngera ua dirrek el ua bla motivate er kau me ke finish er a, and got a bachelor's degree? A chad er a blik. Okay. A demak a uaisei el uleker er ngii a Toribiong el dirrek el mla er ngii a taem me ng homesick. Engdi sel uldesuek el kmo ak call er a demak e ak tu, ngak a soak el lmuut el eko er a Belau e ng. He always has the strategy el bai rochak me ng ngmasech a renguk el chetik el mei er a Belau e soak el di melemolem el ngar er a skuul rather than come back. Kmal try el melalem er sel tekoi el kmo om start er a tekoi e ke mo merek er ngii, you feel much better than quitting. Uaisei me you need to kirem el kudmeklii el mo complete er ngii. Uaisei. I think sel tekoi el uaisei, tia tekoi a di merderad, merderad, kirem el kudmeklii el mo merek sel ureor el doruul er ngii, me a lechub e kuk tekoi er a skuul, e ng kired el complete er a skuul. Me ak mo er sei kid el part el kmal soak el mo medengelii e kom mle kakerous a ua ia kuk paths er kemiu. E ng di tirka kmal di mle ungil a teng er tir. These are, you know, really high achieving students. Mister Tellames me a lengar er a bab a GPA er tir. E ngka kid el Andrea is working, and will go back to get her MBA. Me tia kid a kiei el mo er kemiu el terung e kmo omuchel er kau e Andrea. Ngera el ulsisecheklel me a lechub e ng cheldechedechal, e ko mei e di kusbech a ngklir. A nglodech me a Uchel a rullau el mo mesisiich a rengum el sebechem el omelemii a skuul e chelecha ke oureor. E melatk a mo melai er a MBA er kau. Ng diak kudengei, ng di kemam el rechad er a blik a mechebuul. Ng kmal soal el kmo se ng soak el mes kemiu er a ta er a klebesei a ki bo mdibus, e ng kmal sebechemiu el di kemiu. Sei kid a kot el tekoi el sorir el roir er a chelsel er kemam, ngak me a rechedad. Me se ng kmal di kemiu, Me ng somam el ikel ki bo meruul, ikel mo bkul bab el sebechemam el eko er kemiu. A ta er a klebesei e ki bo mdibus e ng you're not well off. Yeah, we're well off. El kmal di kemam. Le ng kmal di ngak me tirka el teru el ochedak e berkong. Thank you. E ka kuk bong, Doctor Uchel. Ng osisiu el tekoi, ng sorir el diak el uai a chelecha el taem, a uchul me te kora mo bekikl, te locha mo bekikl el kmo ngera me aki mo dibus er a ta er a klebesei e ng sebechir el, like they say, rest in peace. Way to put it. Why say, me sel dedu er a chad el kmo rest in peace, you know, work on ourselves so they can rest in peace. That's a good one. That's a good one. Kmal mesaul, a tia dirrek el kmal mesel dengalek, e ng kired el mo ungil kudmeklid, me sel lorael a rechedam me a rechedil el sebechir el merael rest in peace. Uaisei, e? Te klou a rengrir e mo er a omerael el uasei a rengalek a kldmokl e mesisiich. Let's talk about discipline. At home, ng mle ua ngerang a omellach, me a ngerroel, me a, how were you dealt with, omekekerei? Let's begin with you. You know, since kede mesaod a ua GPA me a skuul me aike el ki bla bo er ngii, ng soak el kmo uasei a rechad er a blik a mle blechoel, a demak me a delak a mlo er kemam el kmo, school, your home is the first school. I see. First school er a blai. Suub er a blai. Aike el kot el suub el bo doruul er a rael a reflect aike el bla desuub er a blai. E ng kot el, ng chetirir sel ngar er a seked e lak bo mo mekrur er kemam. Me te olsisechakl er kemam el kmo lak maisei, lak maisei a dengar er a blai, me sel debo er a seked, bo er a buai. Me a skuul me ng buai el dirrek, lak bo er sei, make us proud. Me te olsisechakl er kemam er a blai. A demak a blechoel melekoi er tia el kmo, sekum a chad er Belau ngar er Belau e tuu, e a lebo er a Ngebard e ng tuu. Me a kuk omdasu er ngii a dengar er a blai a tuu, a debo er a, e dirk tuu. A obek el tak a redodek, ongraol, ng di ke dirk tuu. Okay, tia kmal uaisei el tekoi. Kemam er a blai, sei kid a kuk dedu er ngii, kuk ngiluu. That is deep. Le kora melatk er ngii el ua tia kid. Se, in other words, maybe te di mo merreder a delil el ua tia kid. A lsekum ke ngar er a blai e di oulel a tuu, e ke mo er a beluu, dirrek el di oulel a tuu. Ng kired el dolemii er a blai se el reng, e ngii a tuobed el oba reng el mo mesiou er a buai, a lechub e ng mo er a skuul, e ng mo er a, so, me a ua ngii se kid a kulekoi er ngii el kmo mesisiich a rengum, le te olsisechakl er kemam a melemalt el tekoi me a debo er a rael, regardless of what you choose, a lsoak el mo toktang, a lsoak el mo chad er a, e ng sisiich a renguk. So se kid el osisiu el olsisechakl a se el apply er ngii el mo er a ngii di el tekoi el choose er ngii er a klengar er ngak, ng di ngar er ngii se kmo bo lemeringel, a bo lemeringel a daob a kngar er a, a bo lemeringel a sublek, sisiich a renguk. Wow. Yes. Amen. Amen. Bo lemesisiich a rengud. Uaisei. Ka bong kung, Andrea, ka kuk se kid, discipline. Discipline. Kemam a milechelebed numerous times. E, di kom mle medengei, kom mle medengei. Never was there a time el ki omdasu el kmo tia a chad er a blil a abuse er kemam, never. Le ki medengei, te mei el kmo er kemam el kmo, a uchul me aki mo mengelebed er kemiu, le ngii el mla er ngii a omtemellii, e ke mle medengei el kmo obong, e ke mo mechelebed. E ngak a mechelebed el mangel e oumondai. Ng di tirka el bebil er ngak a mle smart. They were older. They would double pants. Ngak a four and five el subong a mo tmuu. E mo mechelebed. Ngak a lmangel e mo mechelebed. That was discipline. Kid a sister ngak er a Maireng el dirrek growing up. Sel ki bo mechelebed e ng mera el di remurt el tmuu el otuak a five el subong me ng sel lemei, ng ngar er ngii a padding sel lemei sel. A le sel tia el tik er a subong, ak silubii er a demak. Le ulung story er a. Le ngii me ng dirrek el kmo ngak a dirrek el. Sel kekerei a kuk kela. I see. Di a chad er a blimam a te melai er kemam from experience. Aike el rokui el tekoi el, especially sel dul er kemam, a uchul me aki kmo er kemiu el kmo bo er tia kid, aki mla mo er ngii. Diak lungil me mengedechii a rolem. So experience, aika kid el experience a demak a kuk bilsterir tirka, ng di dimlak el bo er ngak el kchan er redil. Me ngak a di el mangel e mo mechelebed, tirka a bai smart le te ua subelengir el betok. O, mlo er ngii a bonding er tir. Me ng sei kid e experience, a dobang, e mengedecheduch er a rengeleked, me ng mle part er a omelach, me a cheldecheduch el mo er kemiu a sei, aika kid e kuk kudengei, el ultuil er a experience er ngak el uasei, ng diak el ungil bo moiak ngii, me kom kuk moiak tia kid el. I see. El ta er a rael. Okay. So, dirrek el kmal kora bla de soak el mo ker er ngii a sei, parents er kemiu te di always know where you are. Kumdasu e ng kmal soak el kora mo share sei kid el bebil er a taem a re parents a kmal mo mechesang me ng locha mo diak lodengei el kmo el uasei a rengelekir te kirel ker, te merekong mei, te. So, I wanna ask el uasei growing up, e kom, how, sel omtobed er a blai el ngar er ngii a activities er kemiu, a parents er kemiu, milkerang a handle a ua ikei. Up until now, 24 a ki kid e ak bo er ker e te dirk oudengua. A kirel a, te kirel me ak mo ki ngar er ker at all times. A lsekum e ng mad a dengua er kau e ng, you know, ober a blai e ke mechokl. E ng di ngak a di ak mo ngar er ker, e a dengua er kau el kuad, you always have to have an answer for that. Okay. Uaisei, ak dirrek el ngar er a Ngebard e se lsekum ak soibek el mei er a Belau, ak dirrek el ouchais me ak mla tobed er a blai, ak mla mei er a airport. E ng, I love that. Ungil e ng, ak medengei el kmo lsekum a delak a medengei el kmo ak ngar er ker, especially delak, ng diak el soak el bekikl. Me lsekum a medengei el kmo ak ngar er ker e ng mo klou a rengul. Me ng last el dirrek el mo mechiuaiu. Oh, that's so wonderful. Ah, you're a good son. Oh, me ng kmal blechoel, kom ouchais el uasei kom kirel e. So, let's talk about your parents. Ngerang a qualities el kuk miles er a ngka el mami er kemiu, er a ngelodech, el kmal kora ua el contribute el mo er a klisichel a rengmiu me in the character that you have er chelechang a kuk, and your values. We begin with your mom. Growing up, aike el ulekerulel, e ngera sel kora. Le a kuk tung er ngak aike el siluub er a delak, mami er ngak a kot el medemdem a rengul. To the point er a sisters er ngii a kmo, ngka el mami er ngak a kot el emotional. A mami er ngak a sel kot el medemdem a rengul e compassionate el mo er a rebebil er a rechad. Sel mes one time, se kid a kngar er a Ngebard e ngka me mesa one er a chad el homeless. Ngkang a di lumdasu er ngii, kmo a chedil, ngkang locha mo bother er ker, ngkang locha mo mengangarang, ngkang locha songerenger. To the point e ngak a bai dirrek el mo mekngit a renguk er ngka el chad. Me chelecha el taem e sel kisa chad e ak mesang el, sel kumes er a smecher er a hospital er chelecha el taem ak mesang as if I see them through my mom's eyes. Me kmo se ngkang a ngar er ngii a, ngkang a ngar er ngii a delal, ngkang a ngar er ngii a ngelekel. Ngkang a ngar er ngii a rechad er a blil el betik a rengrir er ngii, so sel treat er ngii, ak mo, odelak a mlo treat er ngka el chad. Me ngkang a mo songerenger, me sel bo lsongerenger, a lebebil er a taem e te kmo, oh, nurse, me ng tiang, ak di ngak a kbai toktang, e tuobed el mo er a kid el nourishment room, e ng makelel me mesang. Which e ng diak el, it's, you don't see that er chelecha el taem, especially toktang. Ng di kuk ngak er a background er ngak a se kmal mesa chad e kmo ngkang a chebuul, ngkang a mle, ngkang a diak el soal, diak a chad el soal ngar er a hospital, but yet he came. El trust er ngak, se kid el kuk kosisechakl a delak kmo, you know, everyone, treat everyone the same. E mesterir a chad a benefit of the doubt. Me start in a good note. And if they ruin your trust, then that's them. But, okay. You know. Start el oba a ungil el uldasu el kirir e. Me ng sei kid a ua kuk ua el bilskau a mam er kau, sei kid el sensitivity me ng, el kmal mo ungil take care of patients. E kau e, Andrea? Well, a rechad er a blil, I see my mom and dad el kot el te kmal balance each other out. A delak a mesa chad el, when I want sympathy, when I want, ak mo er a mami er ngak el ng kmal medemdem a rengul, e kmal sel obengkel a kmo se a chedil, e kora rochak me ak kmal mo feel kmal kora dirk ngalek. Mother. Yeah, the mother instinct. Oi. And this is sekum e ng after sei ak mo er a demak, le se kbo er a demak e ng kmo kemam du a rengum chance er tia el uldesuem, me ng, so they balance each other out. Ng di te kmal, they're good match for us. Te kmal, ki kmal ngeltengat e ng te mlo uaisei kid, so we see the both, aki mesa both side a situation. Aki omekngit a rengmam er tiang le ng tia kid a kuk mle happen, ng di ki mo er a demak el kmo bong chance er ngii el mo ngodech el situation. Sei kid a kuk perspective er ngak el mo er a delak me a demak. Ai, thank you for sharing. El a dekora me a end, I wanna talk about tia el siukang er kid me a klechibelau er kid. How has that helped you er a tia el omerolem el mo toktang, your journey, and now a doctor? Ngera omesang el, le ke dirrek el mla high school, college, medical school, me a outside er a Belau. Ngera el aspect er a klechibelau er kau, siukang, omsal mo appreciate el mla er a outside er a Belau e uaisei a betok el situations. A kuk tunguu er ngak, e sel klechibelau er kid el bla kisang, mesa er a, ak bai milsa er a kngar er a Ngebard, kid el chad er a Belau a kot el close. Bebil er a taem e kede mera el close me a rechad a mla mo 30, 40 el rekrir, e dirk kiei er a blai le kede mera el close. Ng di kuk klungiolel a kede close me a lebo er ngii a ngerang e ng ngar er ngii a rechedad, kede kaingeseu, me sel kuk tunguu er ngak sel chad er a Ngebard a sebechir el mei er a, a chad a smecher me ngike el smecher a ngar er a hospital e ng ngar er ngii el kiei, ngii a kiei er a hospital. A rechad er a Belau a bo lsecher a delad me a redemad me kede mo er a hospital, me kid kede mo er a hospital. Ng uaia kid el rokui el bla lemove in el mo er a hospital le kede obengkel a resmecher. Kede, we care for each other. Ng diak kede sebeched el mesa ta er kid el ruebet e di desang, kede mong e a rechad el rokui el ngosuterir a rechedad me ng sei kid sel soak er a beluad e diak el soak el mesa el change. Me a bo lemechas me a rubak a redemad me a redelad e ng kede ngar er a blai e kid a omes er tir, take care er tir. E a rechad er a Ngebard a ngodech, they have nursing homes. Basio el sebechir el, bo lak el sebechir el take care a demerir, obengterir, e te nguu el mo er a nursing home. Kid el chad er a Belau a kiei er a blai el omes er a delad me a demad. That's something that ng diak el soak el change a rechad er a Belau, e sel kbo er a Ngebard e kul, a cheldecheduch ngak me a resechelik, a kuak, I brag about it. Kmo kemam a, we are so close that we take care of our own family members. I hope we never lose that. Okay. Diak a kora, thank you for sharing that, e me ng dirrek el kired el mo melechesuar el uasei ng kired el melemolem er sel. Sel omengedecheduch e tia kid a ua el kmal techel a siukang er kid a rechad er a Belau. Sei kid el take care a re parents er kid me a rechedad. E ka kuk bengii, Andrea, ka ua dirrek el mla skuul er a outside. Ngera el kora ua ia el siukang er a Belau a omsal kmal appreciate er ngii me a lechub e ke mesang as part of who you are? Dirrek el kmal di osisiu, se er a kbo er a skuul er a Huriping e ng, they're also very family oriented el beluu. Ng di ng diak el beluu a Belau. Tirke a, I don't wanna, but tirke sel loruul a tekoi e ng the whole family ngar er ngii, but te kora compete. Kid a diak el ng, I read it in a book, tia kid el book er a Roman Bedor, el kmo se siukang er kid a uchul me kede uaisei a ngar er ngii sel reng er kid el kmo, omko me ng mlo ngak e ng rochir el mer ngak e ng ua lobult e me a uchul me a reciprocity, e? Oi. Ua ikel kemeldiil e kede kaingeseu, ua house party, ocheraol e kede kaingeseu. Sei kid a kuk kisa el ngodech er a kid se er a kngar er a skuul er a Huriping. Er a Belau kede kmal ngar er ngii sel reng er kid el kmo, omko me beteklii tia el situation el mo ngak, e they would do the same. Okay. Thank you. Me sei kid el reciprocity. Klaubltikerreng. I see. Ka me debong e chelechang kora mera el mo end tia el 1 hour er kid me mo ouchais el ua tia kid. Ulekum ng ngar er ngii a remekekerei el chad el orrenges er tiang, e mo, te mo omes er ngii er a uriul. Ngera sebechiu el kmu er a remekekerei el parents el omekeroul er a rengelekir about what Uchel me a Nglodech did right? Me ng a ldu me ng kom sebechiu el tuobed er a skuul. Ngera losisechakl el mo er kemiu, me a lechub e ng omeruul el mo er kemiu a uchul me kom losebechiu el ngmaskuliu and really good people. Ngera sebechiu el kmo er a remekekerei el chad el tir a omekeroul er a remekekerei el ngelekir el kora sebechel advice el mo er a remekekerei el chad el omekeroul er a rengalek er a what Uchel and Nglodech did right in raising you? Ak mo mengedecheduch er a chad el mo ketengel el oungalek e kora kim osisiu er a kemam, me ak mo er ngii el kmo mo klou a rengum. E bo sel bechellii a ngalek el mei er a beluulechad e ng sei kid a kot el urerem. So, ak mo ngak e ng ngar er ngii a ngelekek a uchei er a ktoktang e ngak a parent. Me bo el klou a rengum el mengedecheduch er a rengelekem, ko olsisechakl er tir a mera el tekoi, e mengedecheduch er tir, e tirkang a mo mesibas, ng di kongoititerir e ngkang a dirk ngelekem el mo er a kodellem. You will always be a parent to that child, regardless er a rekrir. Me chelechang ak mla mo 27 a rekik, e still e ng mami er ngak a dirk mami er ngak a chedil, me a chedam, te kmal dirk ngar er ngii. So regardless of how much education I have, tir a ngar er ngii, te dirk chedil e chedam. Remember, ng Dios e ng chedam e ng chedil. Me sel mo mengedecheduch er ngka el redil el mo oungalek a kmo mo klou a rengum, mo oungeroel er a rengelekem, ng di ko oungeroel er tir el oba bo ltikerreng, ng diak mo oungeroel er tir e ng mla ngmasech a rengum. It's not, don't let emotions el ngii a mo olsisechakl er kau el olsisechakl er a rengelekem. That's what I'm saying. Yeah. Le lsekum ke kmo er a rengelekem, you know, to be patient, you have to be patient yourself. Lead by example. Me a rechad er a blik a kumdasu e te olsisecheklak el kmo mo, they didn't, ng di ngak el olsisechakl, it was by their actions, e tir a mle mo klou a rengrir el. A rechad a mes kemam, you know, ngak a toktang and stuff, and ngak a sister ngak a tuobed er a school, but the things that what my parents went through, ng mle kirir el mo klou a rengrir. E mo klou er kemam. Okay. Kabang e Andrea, it's hard to follow Doctor Uchel with ikel bla ledung el kmal. Kemam a di tekingir a rechad er a blimam a kot el meklou a ultutelel el mer kemam. Mo a ua udoud me a klou er tia el beluulechad a mo er mei, ng di kid el tekingir a rechad er a blimam a kmal di ngar er ngii. Ta er a tekoi el kot el kudengelii el kirel a demak a kot el diak el beot er ngii a kmo a bel tia mera el ungil, ke mera el, tia mera el ungil tekoi el bla mrellii, kmal meringel er ngii a chemat er kemam. Mo er sel point el, he didn't really believe me, I graduated until I showed my diploma. Kmo papa tia kid, and yet he still went, tia kid a kirem el chance er ngii. Kmal ng uase a osisecheklel me a especially ua, kede di medengelii a rechad er a kiu demak. E kmal osisecheklel a kmo a player er ngak a uchul me ak mo oungeroel er ngii, ngii el ngar er ngii a sebeched el chance er ngii. A lungil, ng diak a beluad el chance er ngii, ng diak a douchais el kmo kungil. Me a uchul a tekingel el mer kemam a kmo se uchul me ak oungeroel er kemiu most of the time, a ngii el ngar er ngii a sebeched el chance er ngii from that. A mo ungil e ng, kede di mle kmo ungil me ng diak a belkul a sal kmal chemat er kau. Ikid a kuk demak a ikid tekingir el mer kemam. Isei, e kmal, e tia kid el oureor. Tia el, so, it's really effective parenting style er a demam. Ak kmal sel omengedecheduch e Doctor Uchel, ak Mister Tellames, ak kmal mo melatk a ikel dilung a Doctor Wally er a Ngerchelong. She said exactly the same thing. Mo oba bo ltikerreng el oungeroel e mo olisechakl er a rengalek. Lak moba ngasechereng, le sei kid e ng mo, me ng kirel sei kid el bltikerreng, omobang el omekeroul e omekrael er a rengalek. Le sei kid a kulekoi er ngii, ng di se er a kisa kasialang, el all time, se er a kekerei el ngalek e ng kasialang, ng di el all time kumes er ngii e ng tia bltikerreng el mer ngak. Amen. Ngak me aki dirrek el kasialang was the choice of, sei kid a blechoel el parents kasialang. Ai, the kora, end of mak, we'll end with Little League. Me let me share this, ak beskemiu a techall. Ngka el legislator a Uchel Seuas a ngar er ngii a rolel el mo kauchad, ng di mla er ngii a one el summer el mle ngelekek er a Spis. Spis er chelechang a senior high school. E te mlo nguu el bengkel el during the summer el ngar er a Little League. E sei kid el kmal di mle kekedeb el taem el dak, about 2.5 months. E ng mera el mle made a big difference er a life er a ngelekek er a Spis. E ak mera el milsa sei kid el change er a ngelekek, me ak mera el mlo, me ak mera el oureng a sulel. Sel kilsang el osisecheklir a ngelekek a, ak mo er a ngelekek el uase ka klou el chad. kau a klou el chad, e kot el klou el ngelekel a demam me a delam, ng ngar er ngii a ngerecheled, sel dekot el meklou el chad el ngar er a blid. Ng ngar er ngii a ngerecheled el omtebechel er a tirke el ruchelled. E ng kuk ngar er ngii a rengelekel a sister er ngak, me a rengelekel a brothers er ngak el mekekerei er a speech. Me ng seikid el sense a mera el ngiluu el mesa speech, and ak oumerang el uasei ng kmal mlo mesisiich seikid el rengul a speech, el uasei ngak a klou el chad el kirek el omtebechel er tirka el ngelekel a rebebil er a delak. Tirka kid a dirrek el, ng diak el di tirka el siblings er ngak, tirka el ngelekel a rebebil er a delak el ngak a lsekum ak klou er tir, e ng kirek el lead by example. Me ak kmal oureng a sulel a legislator el se ua seikid el ungil el losisecheklel me tia el program er ngii er a Little League, me seikid a end el obang. Were you in Little League growing up? Oh, yes. It was a must. It's a must. They're mandatory me a Little League. Ngol. Mo, aisei se ngera, kom siluub er a Little League, how did Little League influence you in your life? Me mle help er a rolel a skuliu, me a lechub e ng di determination er kemiu? Ta er a tekoi el blechoel el kora ngii a demak a kmo, ng bai soak el osisecheklii, ng soak el osisecheklii a chad el metitur e orrenges er a meduch. Ngak a mle ta er a chad el kot el kuk mle meduch. Ng di one thing my dad said a kmo, aika el mo meduch el mengelebed e omed, omed, aika beot. Ng di aika kid el values er kau me a aika el moral values a osisecheklau tia el sport, ng osisecheklau el mo patient, tia mo merreched, tia temem, mo ungil mesa btung, di ua life. Yeah. Tia mo merreched, ke mo ungil mesa tekoi, uchei er a omoruul er ngii. The once I'm really, that's it. Either out or ke save. Oi sei, oi sei. How about Doctor Well? You know, a team player, sel dengar er a Little League, te osisechakl er kid me, you know, kid a part er a team, you have to do your job, e kid a lsekum kede mo kats. A ta er ngii a discipline me a ua, let's say, kede ngar er a skuul e mo merek e mo practice, e kede, you know, ngar er ngii a time, ungil de on time, mekngit a rechad a longil er kid, mekngit a di dedob. But another thing, se kid el basics, ke smub a basics, a demak a kmo, ng diak el sebechem el exceed a meklou el tekoi, a lak fine tune a ikel mekekerei el mistakes. You know, tiang a omes er a btu, tiang a keep your eye on the ball. Rather, oh, tia kmal basics, me te di mo swing, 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 di mekerang swing el mesisiich a swing er kau, di lak make a contact, it means nothing. Se kid a kuk tilsang e, yeah, el ua Little League, se kuk apply er ngii er a everyday life. Okay. Oh, that's just so wonderful. So, me a dekor er a final er a tia el show er kid er a Family Hour, kmal mesaul el mei, ng ngar er ngii a kuk kora di message er kemiu el mo er a parents er kemiu er a, before we close. Sel keep your eye on the ball, a kora kmal ungil. I know right now e te orrenges, ng di mle 6 o'clock e te mekiis el kmo, merekong on er tia el radio. You wanna say thank you then? Yeah, kmal diak a tekoi el sebecham el meruul el mo omtechei a ikel sul, ikel riruul el mer kemam. Kmal meduch a rengrir, ng di ng kmal dimlak a ta er kid el mesa kmo ki chebul. Now e te di melekoi, ng di sel growing up e ng te kmal mle meklou a rengrir. Outekangel, kmal mechebul, ng di ki kmal, we survived, we're here. Oh, amen. Yeah, kuk di el da el mo er tir a, ng di soak a bo lodengei el kmo, ok, mo mla er ngii a techellir. El se er a graduate, tir a mera el obengkek el ngar er a stage. Yeah. Se er a graduate er a medical school, e se er a kora el mong a kmo, ngak a diak di le ngak el tang a tobed er a skuul. Ngak me a demak me a delak me a rebebil er ngak. Yes. Hallelujah. Me a rechad er a blik. Yeah. Your success is their success. Oh, that's so wonderful. Me ng kom kmal mesulang el teru, brother and sister, er tia el Family Hour er kid. E ak di end el oba tia kid. Bo dolekoi ungil tekoi er a rengeleked. A blak subii, a kora kmeed el uasei el keep your eye on the ball. Sel dongedecheduch er a rengeleked, me a rebetik er a rengud, our family. E dolekoi ungil tekoi el sel diak el sebeched el merekakl a tekinged. Mera el diak el sebeched el merekakl. Sel lsekum ke tuobed sel mekngit el cheldecheduch el mo er a ngalek, mo er a chedam, mo er a chedil, mo er a demam me a delam, me a lechub e ng mo er a bechim. E ng diak el sebechem el lmuut el swallow er sei kid. Ak mera el learn er sei, me ak kmal mera el kora kmeed el ua tia el tekoi er a iakiu. Bo mungil el omes e bo mungil el mdasu a cheldechedecham er a uchei er a letobed er a ngerem. Me ng ua el keep your eye on the ball e mswing sel lsekum ng ungil a betuu e lak di ngii di mo ngelebed. Diak el uaisei. Me ng diak el kired el ngii di do kora omet a cheldecheduch el kmal tomall a rengrir a rengeleked. So, le ng diak el sebeched el lmuut el merekakl a tekinged. Me kom mera el mesulang, thank you so much for tia el techall el mlo sebeched el mei, me a le mesaul a Palau Wave Radio, thank you, Mister Telams, e sei kid a kuk mo ulebengelel a tia el family hour me a kuk next, and have a blessed day.